Wih, Kak Win. Lagi malam ada bola, Kak Win, final. Ih. Akor, akor. Itulah kue, ini pening ini. Kita wajib nonton itu pertandingan bola itu. Pertandingan ini pulo tim andalan aku, PS Pali. Iyo, musuh PS Pedamaran kan? Nah, kamu Pedamaran aku. Nah, itulah kita tuh harus nonton. Pasti seru nian final bola malam ini. Tapi dulu, Kak Win. Cak mano? Men nonton tempat aku, TV aku rusak. Nah, aku berharap nonton rumah kau. Jadi TV kau rusak? Rusak. HP Kak Win streaming. Nah, oke. Dia streaming juga kan? Tengok dulu, tengok. Aku cek dulu ya di sini ya. Jam berapa? Jam berapa? Dia main jam 1.45. Nah, coba cek dulu. Cek dulu. Ais, lupo aku. Dak pacak kito streaming, katek pakai data. Nah, akur, akur. Ai, dem. Pertandingan final bagus. Dak kado kito lewati ya. Nah, cak mano ini? Aku dak kado, aku nak nonton, aku nak nonton aku. HP aku habis paket pulo ini, cak mano lah ya? Di mano lah kito biar pacak nonton ya? Weh, kamu ni ngapo gusar-gusarnyo ini? Itulah, Bro, pening palak kami ni, Bro. Jangan pening-pening. Minum obat nyamuk men pening. Idak, kami ni, oh, salah, terbalik, oh. Iyo. Bagus-bagus, lagi keluar pulo dari bawah. Iyo. Jadi kami ni nak nonton bola. Ada sampo dak? Ada sampo. Warung ini, Bro, beli besok. Kau ni serius, Bro. Belum mandi, mandi dulu. Iyo, kagek malam be, pas nak nonton bola be. Cak mano, apo yang kamu gusarke ni? Kami ni malam ini ada pertandingan final bola. Tapi, bola? Iyo. Apo kendalanyo? Kami nak nonton dak pacak, rumah si Narman TV-nyo rusak. Cuma masalah nonton bola bae. Iyo, nak streaming katek pakai data HP aku ni nah. Lah HP mahal. Ah, ada solusi dak? Cak mano? Kamu tuh ji budak-budak sekarang tuh cupu. Oh, ya cak mano, Bro? Kito dak tahu kondisinyo cak ini. Yang dari kepompong jadi cupu. Kupu-kupu. Oh, kupu-kupu. Kupu-kupu. Kamu tuh cupu. Iya. Cuma nonton bola tuh. Aku setiap hari, setiap malam, setiap pagi, setiap siang nonton bola terus. Dewean di rumah. Katek yang ngerewangi kau. Iya. Katek ngerewangi. Dewean be nonton bola. Dewean be. Eh, boleh kami melok nonton bola, Bro, agak malam. Kadang sambil salto nonton bola, kadang sambil push up nonton bola. Nah, cak mano kalu kami beduo ni numpang nonton tempat kau? Mak mano? Boleh dak? Ado caronyo. Oi, modal lah. Yang penting kami pacak nonton bola. Iyo. Nonton bola biso di rumah aku, tapi ado caronyo. Iyo, iyo, mudah lah. Yang penting kami pacak nonton rumah kau yo. Biso. Cuma nonton bola kan? Iyo. Aku lah biaso nonton bola. Kamu ke rumah aku nonton bola lagi malam. Ya sudah, berarti kito gek ke rumah dio bae. Malam ya? Dia malam. Jangan tutup pintu, kagek kamu ketok harus mati. Aman, nang pintu aku tutup, kamu dobrak bae. Sudah, baca lah. Sudah. Aku beli makan dulu. Kau kan bagi beli minum ya? Iya, sudah, gek aku beli minum. Sudah, siap-siap ya. Bro, nah, ini namonyo, Bro. Nonton bola langsung, bukan pertandingan sepak bola, Bro. Macam itu, Pak, aku juga bisa. Hobi kamu nonton bola, ini nonton bola. Iyo, bola, pertandingan bola, final. Mending mana diserunyo? Apa mana aku? Nah, di TV, nah, nonton. Iyo. Mana aku cak inilah nonton bola. Ditonton, Pak, aku juga bisa ada bola. Coba kamu tonton dulu, seru. Tidak, apa dia bola mantep main ditonton. Apa serunya nonton main? Iyo. Nah, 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 nah. Aku balik nih. Kamu nonton bola. Kamu nonton bola. Oh, jam 12, ketinggalan dulu.